Poilano jotono no hambai miya horo sara 10টা ni somoyo srang chati ni reporter Susila Deborma ni nukungo kisa samung sitra tangnai ro miya samo hamya samung khalainan bagi thangmani hene ang khobor mangkha horo boano phone khlaimena ang mukti thangka tini phungbo ang boge kok salaija tai bibino channel ti bang news nukha angkai srang chati ni nok phangji bai bang kok salaija bibino source tui tebo komolpuni boro kok sayang saimaka Susila Deborma no miya bini nukungni borok tai bono target khai thangmani je bini noga hamla khai Susila Deborma no botharna phano borok amtei wansugui thangmani ungna phia asumsa borok ajo mal thuyako bini gari malkhung kaisa sikon sa tongjao o malkhung ganao kaisa plastic bottle kaifik jakte ngui awasung kai borok nongni borok nokhori nai thangka kai nukha je aro kaisa samung sita tangnai rok bini gari ganao bosajak abo bongno numan pore kai a samung sita tangnai rok kharka ebong samung sita tangnai rok no nukha borok tipra sano buini dokhani borok ja haika kai oro o kokna no ang sanani musungo obong khamo Susila Deborma chini dofani tipra sa dofani khoroksa buri reporter ebong khub kaham reporter khai tongo bo kwbangma channel lo report buri tongo aboni bisingo especially bo srang chati o kaham report khlai tongo thangnai surma chongmari ni jorao a amsayo bo kwbangma report khlaika especially bo chini bubagarona hamjago ekakai chini tipra mothani bo kwbangma report kaham khlaika ekai ang nije bo bobai malaika ekakai bo kwbangma report khlaika ekakai ambasa thangpurbo bo kwbangma report khlaika omtike chini dofani ukologo khlai tongnai rokno borongni mangpili bo phunugui tongo amsaini kwrui bialo khlai tongnai rokni dukkhorokni kokrokno bo bini channel ni maddhome karongui tisao ang bleke tini selengo omtei samung sitra tangnai rokno tamni hingga kai khoroksa burui reporter chini dofani bagai kok sai tongo chini dofani bialo khlai tongnai ukologo khlai tongnai rokni bagai bo kok sai tongo bo phunugui tongo hasteni lokorokno hayungni lokorokno omtei hai khoroksa kaham reporter no attack khlaimano जों jotono selengnani nango ang jotono no koinai chini hasteni tiprasa rokno jotono no ang request khlainai o samung sitra tangnai rokno selengnani bagai ebong dakti o samung sitra tangnai phainai rokno uiti khlainani bagai tai bini saka masra beri mane krak ingko khayei naikolui bono ingko khayei bisar thumui bono alongor rohna nungthon ang Susila no tini phungo kok saka nang tai kiridi ni nukolo tipra satongo o ko message bobagaran thani bo thanai engkai cheng kha khlayo chini bukhuk Susila Deborma thinango bo krak khai phan krak khlaye chini dofani kokno boromoi tisanai bini channel ni maddhome srang chati o je channel bo tiprasani kaisa tabo ksai phaimani channel o channel chini dofani kok sai tongo जों borno jesa kaipano o channel mo thangman rangnai o channel ni ba omona karibo jotto dongor tv hindi kok tripura hindi chini khorang hindi kokpin hindi mukthang hindi jotto tiprasani jotto channel tongo orni reporter o je channel rokno mothangnani daitto ka chini tiprasani chini jotto ni daitto tongo nang khaklayo abonu bagai tapok bukhuro ang jotto no koinai je chin tiprasa channel jara chini kok sai tongnai borno mothangna bagai जों agugui ma phainai ang daktino Susila ni am nogo thanai ebong bobai kok salainai binnukhoni borobai malainai ang khaklayo srang chati ni reporter rok jottono phan krak khayei chin dofani kok sai thanai abona ang wansugo hambai।